Masidi maroi thongjage mayam maroi ga degi aluga degi bori se dil yam leitre bori se makup oina tawre duga tawraga ai thongjarage aduga sida phadigom ga singa leire sida koigi tezpata yaure adagi haribob yaure morok se horen morok koigi kanchi metpage khalauge aduga tawraga ai thongjarage masina koigi kanoga hinga methiga tinge sida leire maru marang ai thongjarage ko mayam ai khang thangatjare thau haijarage maroi nina ko thau phajana ngaudradi thau phajana ngaudradi yaroye aigi khang se ahan bane akoi imau nupina leibira iba ai imau nupi koigi thaina akoigi kanoga philang matem su kumjaramani ne mase adagi miskut ka su tabi adagi yamna present su yamna thokjarambi aduna ne leibire iba khang je aigi khang do ma yingningdri ye aduna ne mana leibire friend yam leibire pot mana aduna ne aise sangajare ngasidi mayam ameka gi mathel gi khang ahanba sangajare aduna mayam hauna amuk thongjarage ko ngasigi maroi thongba mu miyeng taminarasi mayam miyeng tabiro orange ka su tabani ai mause matamamgi anushka sharma na mana leibire gi khangse philang su matem su yaujabani dongan tana mayum panthoe imausi su aduna hojikti machanupi am poktana chaure machanupi su leisa phare mama ga chamanare chawpa thank you so much luni nangna khang leibira pakidamakta koina di yumda luni kaujaba nungsidana ngarngaida manina luni na thonjaba duga school gidana mo anushka sharma na matamamda di moise fajarami imau su thi di hairoi fajai yam fajarami figure dagi kaidagi matamdu dadi ko semsu semde gym su chatte mai su semde mit su semde hojikan sinam toiba ko mai mit akhoi chakhulakoi matungina gym da chatpa wo hakchang phabagi mai mit sembe wo moi matamduna dugumam te yaude phajai auja hoge te tauja hoge horen jang da su thakpa yai dagi kano su tawba yai morok kanchigi morokka maroi ga lojare ai jira thakjarage thau se ngasai hangam thau achengba do kanu oibagi ba ko gi morok thae degi hinge tijira se thakjarage ana badam su khatau do thau se aduga khoinga sai bori se to simai leiram ba si oina ngoksangrage ma se kano tawro tuna ta de yara ro ngoksalage maroi thakjarage maroi se ngorage maroi se mo na ngogada maroi thongba ide
Maroi hana muna ngꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏ ꯄꯠꯊꯒꯦꯀꯣ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯕꯣꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯠꯅꯧ ꯉꯧꯁꯜꯂꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯊꯝꯍꯧ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯥꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯊꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯊꯥꯛꯂꯁꯨ ꯊꯥꯛꯆꯒꯦ ꯄꯣꯁꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨꯁꯦ ꯊꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯂꯨꯁꯨ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯨ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯃꯆꯨꯒ ꯊꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯁꯣꯞꯇꯒꯗꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥꯎꯒ ꯊꯥꯛꯄꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯀꯣꯔꯐꯨꯗ ꯐꯨꯠꯂꯒꯕ ꯃꯔꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯟꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯅꯦ ꯃꯅꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯀ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯗ ꯃꯅꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯅꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯁ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦꯍꯦ ꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅꯗ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯁ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁ ꯃꯅꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦꯍꯦ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯖꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯃꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯥꯛꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯁꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯕꯗꯥꯝ ꯈꯛꯇ ꯆꯥꯏꯁꯟꯖꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯃꯦꯀꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯑꯃꯦꯀꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯂꯨ ꯀꯥꯡꯃꯦꯠꯁꯤꯗ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯗꯥꯝꯁꯨ ꯁꯨꯔ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯕꯣꯔꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯦꯀꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯦꯀꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯦꯀꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯅꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯆꯥꯎ
ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯎꯁꯣꯞꯀꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯈꯦꯠꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯅꯤ ꯎꯁꯣꯞꯀꯤꯁꯨ ꯍꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯀꯝꯄꯤꯌꯔꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯎꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯥꯕꯅꯤꯅ